Raja Bir Bikram chini hasteni lukurokno yakarwi thangma bai chini Tiprasani je imang tongmani, dophano teibo kuchuk o tisanani bagwi chini Maharaja Bir Bikramni je imang, abo bo tanglang bai maliya. Tophano boni omor kisisa jorao phano chini Tipra ha-o Maharaja Bir Bikramni samung kwbangma nukjakha. Chini town planning hwnwi, college hwnwi, teibo kwbangma chini Tipra hano chwngsacha khlai twlangmani bagwi je bo samung tang kwlangmani tabuk swk jora chwng boni phosol, boni bwkhwi chwng tabukbo mai tongkho. Tma khe chini kwpal hamya chini bubagra chwngno daitini yakhai thangmani bagwi. O jorao si chini bubagrani je uansukmung, Raja Bir Bikramni je uansukmung, airport rok swnai kwlangmani, je taisa airport swnai kwlangmani, tabuk kaisa chwng paisi. Chwng uansuk naithai je nini aphuru jorao se je taisa airport tong hinkhe tini Maharaja Bir Bikram tabuk se jora tongkha hinkhe chini Tripura ha bomo hai wngkhamung, obo chwng jotono sawi mano, andaja khai mano. Teibo kwbangma school, 400 ni sai kwbang school je bo khai kwlangmani. Omo tabuk kwbangma school pahar oncholo to tei si nukjakha school ni rwngnok ni je sepmaya wngmani. A jorao je jaga chini Tiprasa tongo ba chini lukurok tongo, a jaga bo school khai kwlangkha. Tini je bubagrani uansukmungno chwng omo hai kheno o oroni club ni hai kheno lukurokno jotoni sirona nango je Maharaja Bir Bikram chini dophani bagwi bwswk samung khai kwlangkha. Omo jotono chwng phainai salo new generation rokno chwng sironani nango. Obo chwng daityo nani nango. Teibo chwng chini ADC haphangni hoite chwng omo hai kheno bwskang salo bo chwng Maharaja Bir Bikramni muitok khaimani no teibo kotor khlaiwi chwng khailainani bagwi uansuk lainai. Tini chwng tabuk jora besi dui ekho chwng ADC o chwng daityo mamani, aboni bagwi chini preparation no aswk khaijakliya. Chwng salainai chini AMC tongnai, chini MDC tongnai, joto bai salai bwskang salo chwng Maharaja Bir Bikramni je samung tangmani, je boni itihas, boni laibuma tei dophani bagwi bo imang nuklangmani rokno chwng chini Tripura hani joto lukurokno sironani bagwi chwng chesta nanai. Jotono hambai. Jotono khulumkha. Tini o hasteni 184 chini bubagra, modern architecture hinwi sinijago. Bini tini thwimani sal, o salno chini je TTAADC ni chini Honorable CM, chini EM rok jotono phaiwi muitu khlai, tini chwng khumjuro muitu khlai khaikha. Hwnkhe chwng step bo nanai je chini oro office o bo chini Maharaja ni photo no tini oro rwui chwng khum rwlai kaisa borom khlailainani, muitu khlailainani sal. Chwng obono chini o hasteni joto lukurokno chwng kaisa message.